Noel. Édition spéciale. Édition spéciale sur Radio Plus. C'est à vous. Nou la, bonswar a tou bann oditer ek osi bann internot ki pe swiv nou lor paz Facebook du Défi Média. Donk, dan kelke instan, nou pou al swiv la conférence de presse du National Communication Committee sur la Covid-19, donk ki pou anime ce soir par l'adjoint au Premier ministre, donc Steven Obeegadoo, qui est également ministre du Tourisme, et ki ena osi le ministre de la Santé, le docteur Kailesh Jagutpal. Donc, peut-être, pour commencer, dans quelques secondes, li bon ki nou rapel certaines informations avan ki nou al swiv, ki pe koumanse à l'instant. Bon après-midi à tous et merci d'être avec nous pour le press briefing du National Communication Committee lor Covid-19. Zordi, kouma zot trouve, nou pou a de. Mo pou koumanse par donn bann presizion lor lasitiasion Covid-19 e answit, le Deputy Prime Minister, Steven Obeegadoo, pou donn bann presizion lor lakanpagn de vaksinasion ki nou pou redebite apartir demin lor Covid-19. Bon, mo fer le pwin de sitiasion Covid-19 dan Moris. Zordi gramatin, dan nou kominike ki nou finn emet, nou finn anonse ki pandan dernie 24 er, nou finn anrezistre sink ka pozitif. Yer, isi mem, pandan le press briefing, mo ti deza anons trwa ka lor sa sink ka la. Kouma zot kone, yer mo ti dir li, de ka dan sa sink ka la, nou finn detekte dan enn sant karantenn, e sa, se bann dimoun ki ti deza an kontak avek enn dimoun ki ti pozitif, li ti deza dan enn sant karantenn, e nou finn fer tes, kouma zot kone, lor setiem zour, nou finn detekte de ka pozitif. Parmi sa sink ka la, alor, de ka ti deza dan karantenn. Ek osi, nou ti detekte enn ka ki li, li ti al dan enn Covid testing center, e lerla, nou, kan nou fer, nou pran bann ransegnman, sa enn ka la, se enn ka ki li lie avek enn bann cluster ki nou ti deza prezante. De lot ka, nou finn gagne tar dan lanwit, e ankor enn fwa, se de ka kot nou bann lekip de contact tracing finn ale, finn fer bann prelevman, sa de dimoun la osi, li sorti dan bann cluster. Aler ki mo pe koz avek zot, Laboratwar Santral, li pe kontigne fer bann tes. E kouma yer mo ti dir li, bann tes, zot vini a bann diferan ler. Nou gagn enn premie parti tes dan lapremidi, enn enn tipe pli tar, ek enn parti bann tes, nou gagne tar dan lasware. Ler ki mo pe koz avek ou, nou finn fini fer 384 tes PCR zordi. E ladan, dan 384 tes, 383 rezilta li negatif ek enn ka li pozitif. Rezilta pozitif, se enn pasian ki ti al fer so tes dan le prive, li finn teste laba dan enn laboratwar di prive pozitif, e answit sa pasian la, nou, nou finn rekonfirm sa tes la, nou laboratwar osi, li inn teste li pozitif, e sa pasian la, li sorti dan cluster Forest Side. Yer nou ti explike, ena bann diferan cluster, ena trwa cluster, e sa enn pasian ki nou finn teste zordi, dan sa 380 tes ki nou finn fer dan laboratwar, se enn pasian ki sorti dan cluster Forest Side. Kan nou get o total, bann tou ka ki nou ena, tou bann ka lokal ki nou finn gagne depi le 5 mars dernie, nou remont nou a enn total de 130. Sa, se bann sif, se tou bann ka ki nou finn gagne apartir ki nou finn detekte premie ka, nou bann ka total, li 130. Li osi bon pou mo dir zot ki la, an total, nou finn fer 1800 de tes PCR. Yer, laboratwar finn fer otan de tes. Vedir yer, tou bann tes ki nou fer, li remont a 1802 tes PCR. Ladan, dan sa bann tes la, 343 sorti dan bann contact tracing. Nou finn osi fer bann tes, ou kone, dan nou bann lopital, nou ena bann COVID testing centres. Bannla zot inn fer 446 prelevman. Vedir 446 tes zot finn fer. E osi, kouma yer mo ti anonse, nou pa zis fer tes dan bann contact tracing e dan bann testing centres ki trouv dan bann lopital. Nou osi finn fer bann tes inpe partou, partou, seki nou apel li bann tes random. E sa bann tes la, yer, nou ti fer 1013 tes. E sa bann 1013 tes la, kot nou finn fer enn manier al get tou sa bann dimoun ki zot travay avek lepiblik, tou sa bann frontliners ki pe travay, li SMF, li bann dimoun ki travay dan sipermarse, nou'nn al fer enn manier fer bannla osi zot tes, e koumsa nou pou kone ki lasitiasion ete inpe partou. Mo kapav anonse ki dan tou sa bann tes ki nou finn fer la, ziska prezan, tou bann tes zot negatif. Inn gagn de zour, kan mo ti montre ou bann tes ki nou ti fer lane dernier a set epok. E sa, nou ti pe fer bann tes, zis bann tes contact tracing. Nou bizin fer enn diferans. Lane dernier, nou pa ti ena kapasite fer otan de tes, kantite tes ki nou fer zordi. Bann tes, kouma nou pe dir la, nou pe al zis inpe partou pou teste bann frontliners. Lane dernier, nou pa ti fer sa kalite tes la. E sa tes la, li enn zouti esansiel sa. Li fer nou gagn enn meyer vi de lasitiasion. Li fer nou konpran ki sitiasion ete dan nou pei. Li inportan ki nou fer sa tes la. E lane dernier, nou pa ti kapav fer sa kalite tes la. Sa lane la, nou ena spesifikman bann COVID testing centres dan bann lopital kot kapav fer tes, kot enn dimoun, si arive li enn sispe, oubien li ena bann sintom, lafiev, latou, li al direkteman laba. Lane dernier, nou pa ti ankor ena bann COVID testing centres. Sa lane la, nou permet nou fer sa bann tes la. Anplis ki nou fer bann contact tracing. Lane dernier, kantite lekip ki nou ti ena pou fer contact tracing, li ti limite. Sa lane la, nou ena enn dizenn lekip ki pe fer contact tracing. E sirtou, kan nou ena sa kapasite la, li finn permet nou al fer sa bann tes ki nou apel li bann tes aleatwar, nou finn al partou, nou finn fer tes. E tousala, li permet nou, kouma ou pou trouve lor tab la, kone ki lasitiasion ete. Kan nou get nou 130 ka ki nou finn gagne, 108 ladan, se bann ka ki nou finn fer contact tracing. 52 sa bann ka la, nou ti deza fini met zot dan bann sant karantenn, parski zot ti deza an kontak avek bann dimoun pozitif. De le deziem zour, nou koumans gagn bann ka pozitif kan nou finn met zot dan karantenn. Ek parmi, ena kat ka ki nou finn detekte zot lor setiem zour nou karantenn. Ou kapav imazine, sa bann ka ki nou finn detekte o setiem zour, se bann ka ki nou finn gagn zot kan nou fini plas zot an karantenn, dan karantenn zot an izolasion, inn permet nou gagn sa bann ka la. E osi, ena 22 ka. 22 ka ki nou finn gagne dan nou bann COVID testing centres. Sa bann dimoun la, zot ti ena bann ti sintom kot zot finn al lopital e laba, bann medsin, zot trouve ki sa bann dimoun la, li inportan fer zot tes, e koumsa li finn permet nou teste sa bann dimoun la kot nou kapav gagn zot pozitif. Vwala, mintnan mo dir ki manier kan nou finn gagn sa bann ka la, nou finn fer enn travay siantifik, ek sa travay siantifik la, li finn permet nou idantifie sa bann ka la dan bann diferan cluster. Cluster Wooton, nou finn ena 21 ka. Cluster Forest Side, 51 ka. Cluster Curepipe, 35 ka. E bann ka ki trouv dan sa zone rouz la, li bann ka, nou ena 23 ka dan sa zone rouz la, e zot forseman enn parmi sa bann trwa cluster ki mo finn dir la. Nou separ bann sif pou montre ki laplipar bann ka, preske mazorite bann ka, trouv dan sa cluster rouz la. E lakoz sa ki gouvernman finn pran pli boukou mezir pou met plis boukou restriksion, anpes bann dimoun bouze dan sa cluster rouz la. Mintnan, si nou get nou map Moris an zeneral, ou pou trouve ki touzour le pli gran nonb de ka, li trouv dan cluster rouz, setadir dan, kouma nou dir li, pratikman nou apel li dan sirkonskripsion nimero 15, sirkonskripsion nimero 16 e sirkonskripsion nimero 17. Mintnan, avek tou sa linformasion ki nou ena la, konbien ka nou ena, konbien testing nou fer, konbien contact tracing nou fer, konbien nou pe ale, nou pe gete, nou bizin, avek tou sa bann sif la, nou bizin fer enn konklizion, nou bizin konpran lasitiasion. Premie zafer, bien ki la, kan nou pe gete, depi de zour, latandans bann ka pozitif, kantite ka pozitif, li pe diminie, me selman, li ankor tro boner pou nou tir enn konklizion. Li ankor boner la pou nou dir ki pe ariv lasitiasion. Nou bizin touzour met lanfaz ki nou sitiasion, li ankor serye. Mo explik mwa kifer. Dakor, nou fer boukou contact tracing. Dakor, nou pe fer test, nou pe ale mem. Me anmemtan, enn eleman nou bizin kone. Enn eleman ki leviris, kan enn dimoun ena li, li pran letan pou li manifeste. Li pran 14 zour pou li manifeste. Ninport dan sa 14 zour la, a enn moman li kapav vinn pozitif. E lafason ki nou pe trouv lasitiasion ete, nou kone ki mintnan, bann viris la, zot pe amenn pli boukou bann ka asinptomatik. Vedir nou pa pou kone. Dimoun la, li pa pou zis ena sintom. Li kapav pena sintom, li ena viris la. Ki vedir ki mem ki nou finn gagn mwin de ka, nou bizin res extrememan vizilan. Parski ninport ki dimoun, swa li trouv dan zonn rouz, mem li trouv andeor zonn rouz, bizin donn letan pou ki viris, li gagn letan manifeste, li gagn letan ki avek test nou pou kapav detekte li. Savedir ki nou, dan gouvernman, nou konn tou sa bann sitiasion la bien e nou pa pou bes lebra, nou pa pou les nou dekonsantre, nou pou kontigne travay e nou pou travay pou asire ki lasante ek lasekirite lapopilasion li prime, e sirtou kan nou kone nou Premie Minis, li pou kontigne donn tou so zefor pou lapriorite, se lasante nou lapopilasion. Nou fer enn apel pou ki lapopilasion kontigne donn nou enn koudme. Kan ou trouv sa sitiasion la, kan mo dir ki viris la, li kapav prezan ninport kot sa, li pran letan pou li detekte. Sa pa vedir kan nou finn fer enn test ki premie test li negatif, vedir nou bizin tro konfian. Nou bizin kontigne fer, nou met an, tou sa bann mezir saniter ki nou finn dir la, tou dimoun, obligatwarman, zot tou oblize met sa an pratik. Fodre pa nou panse ki zordi nou pe gagn mwin de ka, alor nou fer koumadir ki nou fini mat ek sa viris la. Sa viris la, li enn viris invizib. So manifestasion, li pran letan. E enn sel fason ki nou pou kapav protez noumem, nou pou kapav protez nou pei, nou pou kapav protez nou fami, lakominote, kot nou sorti, kot nou pe reste, nou bann gran dimoun, nou bann zanfan, se nou met an pratik tou bann mezir baryer ki nou finn dir. Si nou pa pou fer sa, be lerla, tou sa zefor ki nou pe fer sa, bann zefor la pa pou rekolte fri ki bizin. Si tandans la li mintenir, li pou enn bon sign, kouma mo finn dir li, me selman la, li ankor tro boner. E nou kone ki pou kontigne gagn sa tandans la, li demann enn koudme tou dimoun. Si tou dimoun fer seki bizin, tou dimoun fer sa disiplinn ki nou finn dir la, si tou dimoun ekoute tou bann konsign ki pou done, zot tou pran zot responsabilite, se sir nou pou ariv lor bon por e nou pou reysi kontenir leviris, nou pou fini par retourn nou pei COVID safe. Gouvernman, le Premie Minis, li pou fer tou pou donn maximum de proteksion. Avek sa, mintnan, li inportan ki parmi de tousala, se lakanpagn de vaksinasion ki nou bizin fer. E la, mo pou dayer pas laparol le Deputy Prime Minister, li, li pou dir ki manier mintnan nou pou koumans fer nou kanpagn de vaksinasion ki nou ti deza fini koumanse le 26 zanvie sa lane la, e mintnan, avek tou bann mezir saniter ki nou bizin pran, nou bizin relans nou dan nou kanpagn de vaksinasion. Mersi, DPM. Bonzour. Kouma mo koleg, le minis de la Sante, fek explike, sitiasion saniter dan pei, li res grav. Se pou sa ki nou ena konfinnman. Ki savedir konfinnman? Savedir pli tigit dimoun posib lor sime dan travay, pli gran nonb posib, maximum, dan so lakaz, pa sorti deor. Enn gro sakrifis ki nou pe fer depi plizier zour, me nou kone, avek lexperyans lane pase, ki se enn sakrifis neseser, e pou sa, o non gouvernman, mo zwenn mwa a mo koleg minis Lasante pou dir zot enn gran mersi pou zot sans de responsabilite. Dan konfinnman, nou pe tann li toulezour depi minis Lasante, priorite de priorite, pe fer contact tracing, pe teste, pe analiz rezilta tes, kot bizin pe met dimoun dan karantenn, kot bizin pe met dan lopital, donn tretman. Tousala, priorite pou nou reysi bar sa deziem vag COVID ki pe atak nou pei. Me apre sa, ki manier nou pou bar enn trwaziem vag, kouma pe arive zordi dan bann pei Lerop, ou mem enn katriem vag? Kouma nou fer sa? Abe tou dimoun dakor, tou bann exper dakor, ki sel solision, se vaksinasion. Sel solision, vaksinasion, vaksinn maximum dimoun. E nou'nn dir, kouma l'OMS inn dimann nou, vaksinn omwin 60% nou popilasion pli vit posib e ale depas 60%, ofer vaksin a tou dimoun dan nou pei pli vit posib, pou ki nou protez nou lepep e nou permet nou lekonomi releve, koumsa tou dimoun kapav rekoumans fer enn progre dan so lavi. Pou fer sa, gouvernman ena so responsabilite. Li bizin amenn vaksin dan pei e li bizin fer vaksin vinn disponib pou tou dimoun. Ousi, ou ena ou responsabilite, se fer ou vaksine. E ou konn li, ou finn pran ou responsabilite. Dayer, ant nou koumans dousman, dousman vaksinn dimoun lafin zanvie, ziska debi mars, nou finn vaksinn plis ki 50 000 dimoun. Savedir bann Morisien osi konn zot responsabilite. Le problem, si sel solision se vaksinasion, ki manier nou vaksinn enn pake dimoun an plin konfinnman? Lexperyans lindi pase, mardi pase, kan nou inn get lake, latroupman divan lopital, divan bann sant vaksinasion, li montre difikilte, ki manier ou kontign vaksine pandan peryod konfinnman. Seki nou'nn fer, sekter piblik, gouvernman, Leta, ek sekter prive, bann firm, bann lantrepriz, bann antreprener, nou'nn met latet ansam. E li bien zoli sa. Avek enn partenarya piblik-prive, nou'nn devlop enn plan. Enn plan ki repoz lor trwa prinsip. Dabor, nou fer seki pli lozik. Anou vaksinn dabor bann dimoun ki deza lor sime, ki deza pe oblize al travay pandan le konfinnman. Ki sa bann dimoun la, nou tou kone. Dan le sekter piblik, nou pe koz lapolis, nou pe koz bann dokter, infirmie, travayer lopital, nou pe koz bann scavengers, district council, minisipalite, ki bizin vinn ramas salte divan ou laport, nou pe koz bann inspekter Minister Komers ki pe bizin al tcheke ki pri bann lartik pe vande dan tou bann plas kot vann bann diferan lartik pou dimoun konsome. E dan kote prive, nou kone, se bann dimoun ki travay pou nou, malgre konfinnman, dan bann sipermarse, lor filling, dan prodiksion manze, dan distribision manze, distribision gaz. A tou sa bann dimoun la, nou dir enn gran mersi. Se zot ki plis expoze, se bann dimoun ki ena bann Work Access Permit, bann WAP, e zot pe travay pou nou toulezour. Donk, le premie prinsip de sa plan la, se anou vaksinn zot premie, e mo krwar ki tou Morisien pou dakor lor la. Deziem prinsip, se ki nou pa kapav les tou dimoun, kan li le, kouma li le, dan manier ki li le, sorti al vaksine. E donk, sa plan la, li plas responsabilite lor bann anplwayer. Ki nou pe koz enn anplwayer sekter piblik, savedir enn departman gouvernman, enn minister, enn kor paraetatik, ki nou pe koz enn anplwayer sekter prive, setadir enn firm, enn lantrepriz, enn konpagni prive. Nou met responsabilite lor zot pou fer bann travayer esansiel vaksine e non pa lor sak dimoun individiel. Trwaziem prinsip, se ki nou evit tou latroupman divan bann lopital, kouma nou inn trouve lindi, mardi dernie, parski sa li danzere dan enn peryod Covid, e nou al plito ver bann sant de vaksinasion. Me rapel, savedir ki ou pa pou kapav vinn vaksine kan ou le, kouma ou le, ler ki ou le, dan fason ki ou le. Donk, ki manier dan lapratik nou pou fer sa la? Ki manier, apartir dime gramatin, nou kapav travay pou fer nou bann travayer esansiel, bann staff esansiel, sirtou bann dimoun ki ena WAP, kouma nou pou fer zot vaksine? Alor, seki nou pe al fer apartir dime gramatin 9 er, e li pou kontigne toulezour, seki nou pou ena 14 sant vaksin andeor lopital, andeor dispanser, bann sant vaksin ki fer zis vaksin, ki roule par Minister de la Sante, avek koudme Minister Sekirite Sosial. E nou pou ena kat klinik ki la, lindi, mardi, pe koumans opere, e sa sif kat klinik la, li pou vinn sink, sis, set, wit, nou pe koz bann klinik prive. Tousala pou met lame ansam dan enn partenarya, e pou fer sa travay la, inn fini etablir enn timetable, enn program, klasman inn fini fer. Nou kone dan sak sant, dan sak klinik, dime gramatin lindi, 9 er, ki sa group de travayer, de staff esansiel pe vinn vaksine. Responsabilite zot anplwayer inn fini pran randevou, responsabilite zot anplwayer met zot dan enn bis, respekte bann norm saniter, amenn zot dan sant vaksinasion, zot desann, zot fer prosedir, zot vaksine, zot rerant dan sa bis la, zot retourn dan zot plas travay. 9 er dan sak sant, 9 er li pou koumsa, 10 er, 11 er, midi, ale mem, zour apre zour, dan enn fason ordone e dan enn fason disipline. Nou resi fer sa, li pou permet nou, dan respe di konfinnman, dan respe sekirite de sa bann dimoun ki pou vinn vaksine la, li permet nou ki ziska debi avril, nou fini vaksinn tou bann travayer esansiel, tou bann dimoun ki ena WAP dan nou pei ziska debi avril. Me mo rapel ou ki sa le dir ki demin, mardi, merkredi, sa pa le dir ki ou kapav vinn vaksine par oumem, ler ki ou le, dan manier ki ou le. Non, li pa pou koumsa. Dayer, pou ena lapolis, pou asire ki devan sak sant vaksinasion, pena latroupman, pena lake, pena dezord. Se bann bis ki pou rant dan le sant e dan lord pou ena vaksinasion. Bon, ou pou dir mwa, abe si ou enn travayer esansiel, ou ena ou WAP, ou pe gagn ou WAP dime gramatin, ou le fer ou vaksine, ki ou bizin fer? Be li sinp. Ou bizin al get ou anplwayer, ou get ou sef departman, ou dir li, silvouple, organiz enn kout pou mwa ek mo bann koleg dan mo travay, nou al vaksine. E li pou kontakte Business Mauritius, li pou kontakte bann lorganizasion kot so lantrepriz ete, e pou pran bann dispozision pou zot vinn vaksine dan le de, trwa prosenn semenn. Mo redir, tou bann travayer esansiel bizin finn fini vaksine. E si ou enn fonksioner, si ou travay dan enn paraetatik, parey, ou kontakte ou sef departman. Asterla, ou pou dir mwa, be si ou pa enn travayer esansiel, si ou pena WAP, be ki ariv ou? Pa kapav bliye ou, si ou pe oule vaksine, ou si ou konpran linportans vaksin. Abe, mo pou dir ou ki ou pou bizin pran enn ti pasians. Nou tou pe dakor, anou koumans par seki pe oblize sorti travay pandan konfinnman, me kouma nou travers sa letap la, kouma nou rant dan lemwa avril, depandan lor levolision COVID, ki manier COVID pou evolie, nou pou met sistem ki bizin, nou pou met plan ki bizin, nou pou travay ankor enn fwa avek le sekter prive, pou pli vit posib, nou resi ariv dan lemwa a venir, nou ariv le 60 % de nou popilasion vaksine e nou ale mem pou ofer vaksin a tou dimoun. Donk, les mo rapel ou ki sitiasion zordi zour, li res enn sitiasion serye. Les mo rapel ou ki nou tou dan mem bato ladan. Dan sa sitiasion la, sel solision, se vaksinasion. Me dan peryod konfinnman, sel solision, se enn vaksinasion dan lord ek dan disiplinn ki bien organize, ki bien zere. Donk, mo rapel ou ki demin, apartir de demin, vaksinasion pou boukou dimoun, pou maximum dimoun, pe rekoumanse, me sa pa le dir ki ou, kouma enn dimoun, kouma enn individi, kouma enn fami, ou kapav swazire pou al divan enn sant vaksinasion kouma ou le, ler ki ou le, non. Se enn vaksinasion ki'nn fini organize, program inn fini mete, inn fini klase, nou kone ki dimoun, ki bann group pe vini avek zot anplwayer, pe vinn par bis. Donk, mo lans enn lapel ki, si ou finn konpran seki mo'nn dir, ou fer dimoun otour de ou konpran sa, pou ki demin nou pena okenn problem otour de bann sant de vaksinasion. Mo kont lor ou, nou gouvernman, nou kont lor ou, nou konn nou sans responsabilite, ou asire ki nou pou fer le maximum pou ki tou dimoun gagn akse o vaksin le pli vit posib, e ansam, mwa, mo pena okenn dout ki si nou met nou zefor ansam, lame dan lame, nou pou resi fer viktwar lor COVID. Mersi, Deputy Prime Minister. Mintnan, nou pou pas le vole de kestion. Nou ena avek nou Miss Drishti Emrit, ki pou reprezant le GIS e pou fer nou gagn bann kestion, seki lapres finn anvwaye. Bonsoir à tous. Nou finn resevwar bann kestion de lapres atraver platform BCF Maurice. Sa lexersis la, li an kolaborasion MBC, Mauritius Telecom e Government Information Service. Nou pas a nou premie kestion. MBC pe demande, vu que dans le passé, on a eu des cas où des personnes étaient positives après la période de quarantaine, est-ce que c'est possible que le patient zéro est quelqu'un qui soit devenu positif après avoir terminé sa quatorzaine ? Et si cette possibilité est envisageable, est-ce qu'il faudrait prolonger la période de quarantaine ? Alor wi. Alor lakestion li, eski ena enn posibilite ki, malgre ki enn dimoun li fer so karantenn, e apre sa, li kapav devlop leviris, li kapav vinn enn ka pozitif? Wi, dapre bann letid, ki normalman 99 bann ka, zot bizin, si li pozitif, dan 14 zour li fini vinn pozitif. Sinon, nou ena enn tre lezer poursantaz ki li posib ki li vinn pozitif apre. Pou sa, inn gagn inpe letan, mo kapav dir ou depi 3, 4 semenn, le Minister de la Sante, vi ki nou zer bann sant de karantenn, nou finn extend, etann bann karantenn. Vedir, enn dimoun ki li fer 14 zour dan karantenn, kan li kit so karantenn, li fer enn semenn kot li, vedir li res an izolasion enn semenn apre. Koumsa, sa permet nou gard kontak avek li atraver le 8924, atraver bann kontak ki nou ena, li permet nou zer sa sitiasion la mie. Question de Le Mauricien. De nombreux Mauriciens reçoivent leur premier vaccin d'AstraZeneca et ont reçu un rendez-vous pour le prochain vaccin. Les autorités peuvent-ils affirmer que ces personnes sont tous garanties d'avoir le même vaccin lors de leur prochain rendez-vous ? Alor, ou gete, kan nou ti koumans nou kanpagn de vaksinasion le 26 zanvie, a set epok, bann informasion siantifik ki nou ena, nou ti dir nou pou fer premie doz dan 4 semenn. Evantielman, le rezilta finn montre, bann letid siantifik inn montre ki enn deziem doz de vaksin, kan nou fer li dan 12 semenn, li pli efikas. Alor, ou pou trouve, enn parti bann dimoun ti gagn bann randevou dan 4 semenn, me mintnan nou fer bann randevou vinn, zot tou pou gagn randevou dan 12 semenn ziska prezan. Mintnan, lot kestion, se ki, eski enn dimoun nou pou donn li mem vaksin? La, nou deza kone ki ninport ki pei pa ena enn sel vaksin ki li pe donn so popilasion, parski ninport ki laboratwar, li pa pe kapav permet donn enn sel pei enn sel kalite vaksin. Vedir nou, nou pou ariv dan bann sitiasion kot nou pou ena a nou dispozision plizier vaksin. E sa plizier vaksin la, se toutafe normal ki sertin bann dimoun zot pou gagn. La, an se moman, nou pe fer vaksin Covishield, e apre, amezir nou resevwar bann diferan vaksin, sa diferan vaksin la, li pou donn bann lezot parti de lapopilasion. Se enn pratik ki dan tou pei, nou ti pou bien kontan si nou gagn enn sel vaksin, li permet nou fer enn sel vaksin a tout lansam de lapopilasion, me selman nou kone nou pratikman ki nou pou oblize servi bann diferan vaksin. Alor, lasitiasion, amezir nou pou gagn bann vaksin, fode pa nou gard bann vaksin, parski nou pa bliye ki enn vaksin, li ena enn shelf life, li ena enn dat dexpirasion, nou bizin servi li. Alor, amezir nou pou gagn bann vaksin, nou pou kontigne servi li pou lapopilasion. Me mo krwar nou finn osi asire ki enn dimoun ki fer tel vaksin premie doz, li otomatikman pou fer deziem doz mem vaksin, e gouvernman pe pran tou bann mezir ki bizin pou reponn a lakestion AstraZeneca. Si li'nn fer so premie doz AstraZeneca, nou pou ena so deziem doz AstraZeneca disponib pou li. Voilà. Yes. Question de L'Express. Ne pensez-vous pas que le personnel navigant aurait dû compléter les 14 jours de quarantaine comme préconisait l'OMS et non pas 7 jours de le reste en auto-isolement ? Alor, si zot pou rapel ki o debi, nou kone ki difikilte ena pou le personel navigan, be, le personel daviasion pou zot travay. Nou bizin met enn kiksoz ki nou kapav met li an pratik. Nou finn devise enn protokol spesifikman pou le personel navigan, pou ki nou kapav permet zot anmemtan fer zot travay e permet zot, kan zot retourn Moris, zot permet zot res an izolasion, fer zot tes pou nou kapav fer sa. Nou protokol ziska ler, nou kapav dir li'nn marse, me dan lavenir, si nou ena ankor enn fwa, kan nou pou fer nou, nou pou ouver, nou pou les bann vol rekomanse, redemare, se biensir, nou pou reget nou protokol e kot nou trouve nou bizin met enn lanfaz, nou pou fer li, koumsa nou permet nou laviasion kontigne fer so travay e nou si nou kone le personel osi kapav fer so travay, koumsa nou permet viris pa vinn dan nou pei. Question de Inside News. Quels sont les pays avec lesquels les autorités sanitaires travaillent ? Bon, lezot, le pei, nou pena okenn pei spesifik ki nou pe travay. Si mo konpran lakestion bien, eski lakestion pe vedir ki bann pei ki nou pe rod bann vaksin? La, li ve dir ki nou, nou kontakte tou bann laboratwar e bann laboratwar trouv dan bann diferan pei, alor nou, nou travay lor la. Sinon, nou, nou ena nou bann mezir saniter spesifikman a nou, nou fer, nou aplik li, ou kapav imazine ki nou bann pei inik ki nou finn fer bann protokol otan strik an term de karantenn, tes PCR, premie, deziem, trwaziem, be nou depann osi lor nou prop lafors e nou prop mwayin pou nou fer nou bann mezir de karantenn, mezir saniter. Question de Sunday Times. Peut-on savoir quels sont les soins prodigués aux patients dits mild cases et aux cas plus sévères ? Ou kapav repet mwa kestion? Quels sont? Peut-on savoir quels sont les soins prodigués aux patients dits mild cases et aux cas plus sévères? Wi. Alor la, ou trouve, se enn lekip medikal avek le spesialis, nimolog, zot tou ki travay ansam, kouma DPM dir li, zot tou met latet ansam, travay, parski nou kone le bann ka ki ena bann sintom minim, se bann ka ki pena, ou kone, so tretman, se li pli sintomatik, epi le ka sever, se tou sa bann spesialis la travay, devise enn protokol tretman, baze lor tou bann informasion siantifik ki nou ena a linternasional, nou servi sa pou fer nou tretman. E mo kapav dir ou ki zordi, nou ena plis de 600 ka pozitif ki nou finn gagne a Moris, e nou kone, malerezman, sof apar sa 10 premie ka de dese ki nou finn gagne o debi, tou nou bann pasian zot bien, zot retourn kot zot, mem pena bann ka finn agrave, nou bann medsin finn fer enn tre bon travay avek le personel an antie. Question de Express. Les parents des enfants du Loreto Junior School de Curepipe demandent toujours ce qu'ils doivent faire maintenant que deux proches de deux écoliers ont été testés positifs. Alor, si mo pran sa kestion la koumsa, ou kone, lekip de contact tracing, nou kapav imazine ki o debi, kan nou finn kone ki enn zanfan ki finn teste pozitif, enn dimoun ki an kontak avek lekol, nou touzour fer tou sa bann dimoun ki bann premie kontak avek enn, ou kone, avek enn, nou trouv bann ransegnman, nou poz bann kestion pou nou kone exakteman ki bann dimoun ki an kontak, ek tousala, nou met li an karantenn pou ki nou sir, parski de premie vi, kan ou res an kontak, viris li pou pran so letan pou devlope, nou bizin asire ki tou sa bann dimoun la, li an karantenn, nou fer zot tes, nou explik zot, nou fer enn swivi lor la. Mo panse, seki lekip de contact tracing finn fer, se enn lekip ki bien travay avek tou depi o debi, depi lane dernier, zot pe fer zot travay bien. Pou sa, nou, nou bizin dakor ki ziska ler, kan ou gete lakantite dimoun ki finn al an karantenn, nou bizin les sa lekip la travay, donn zot tou bann ankourazman ki bizin, epi donn zot zot lindepandans, parski fodre pa ki les zot fer zot travay kouma zot kone zot pe fer li, e nou dakor, nou tou dakor la, zordi zot pe fer enn bon travay. Question de Radio Plus. Le vaccin sera-t-il efficace, sachant que nous n'avons aucune confirmation si d'autres variants circulent dans la communauté actuellement ? En somme, est-ce que le vaccin AstraZeneca est efficace contre tout type de variant du Covid-19 ? Alor, ziska ler, tou bann letid, kan nou gete dan bann plizier pei, nou kapav dir sa bann vaksin AstraZeneca, se enn bon vaksin. Nou, lor sa plato la mem, Dokter Catherine Gough finn reponn bann kestion parey, e ki nou, nou baze seki pe pase lor lasenn internasional, vaksin AstraZeneca, li efikas. Ziska ler, nou pa finn gagn okenn bann rapor konkre. Nou osi gide par l'OMS pou donn nou tou bann ransegnman ki vini. E ziska ler, nou kone ki le vaksin AstraZeneca, li efikas, li pe protez lapopilasion e nou, nou pou kontigne servi sa vaksin la. Question de Défi Média. Est-ce que les circonscriptions 15, 16 et 17 seront prioritaires au niveau de vaccination ? Kan nou dir zone rouz, nou dir ki laba, vi ki ena, nou finn gagn pli boukou ka pozitif, savedir kontaminasion, le risk ena kontaminasion li plis. Lavaksinasion, se enn proteksion. Kan ou fer ou vaksin, ou fer ou premie doz, ou fer ou deziem doz, li donn letan pou devlop liminite, pou devlop, ou kone, larezistans, pou devlop tousala, li pran so letan. Dan enn zone rouz, pli inportan, se le zes baryer. Le Deputy Prime Minister finn dir li bien, li finn explik li bien, kan li esansiel ou sorti. Sinon, ou res ou lakaz, ou gard tou ladistansiasion ki bizin, ou pran tou sa mezir la. Mo fer enn lapel ki dan sa bann sirkonskripsion la, kan li dan zone rouz, laba nou bizin pran pli boukou prekosion. Le vaksin, se enn kiksoz davenir, nou bizin fini fer li pou nou gagn enn prekosion, pou nou gagn tou nou bann iminite dan lavenir. Me la, ant enn dimoun ki res dan zone rouz ek enn dimoun ki pe res, li pa res dan enn zone rouz, priorite vaksin, kouma le Deputy Prime Minister finn definir li, setadir li pou aksesib ek sa bann dimoun ki nou finn dir an priorite la. Si mo koleg permet mwa, biensir, kan nou pe dir bann travayer esansiel, evidaman, bann travayer esansiel de sirkonskripsion, de lazonn rouz, sirkonskripsion nimero 15, 16 e 17, pou ena tou zot plas o nivo dispozitif ki pe met an plas pou bann vaksinasion apartir demin matin. Nou pran nou dernie kestion de Channel News. Channel News pe demann le minis Obeegadoo, eski le gouvernman pe resoutenir bann lotel e bann dimoun dan le sekter di tourism set fwa si? Me biensir, le minis des Finances pa inn tarde, osito ki nou finn rant an konfinnman, dan lespas de 2 zour, 3 zour, li finn vinn de lavan pou anonse ki, enn fwa de plis, malgre sitiasion finansier extrememan difisil, le gouvernman, li pou akote de tou bann dimoun ki toutswit la pe soufer de sa konfinnman la. Le Wage Assistance Scheme inn remet an plas e li pou peyab apartir di 20 mars. De mem, le Self-Employed Assistance Scheme pou bann dimoun ki travay pou zot mem, peyab apartir di 20 mars. Bann diskision avek Labank de Maurice pe avanse pou asire ki bann lantrepriz ki andete e ki bizin led pou repous peyman, repeyman lor lintere kapital, kapav gagn sa led la. E osi ena enn desk spesial o Minister des Finances pou tou bann lantrepriz ki trouv zot an difikilte, e mo permet mwa, pwiski ou pe poz lakestion e mo ena sa ransegnman la, telefonn, zot kapav telefonn lor 2603275 ou 2603276 pou bann antreprener an difikilte. Mersi, madmwazel Drishti, pou bann kestion ki ou'nn permet nou reponn pou donn eklersisman. Merci à vous tous et bonne soirée. Sur Radio Plus. Voilà, c'était la conférence de presse du National Communication Committee. Donc, nou koumans avek lesansiel par rapor a la kanpagn de vaksinasion ki finn aborde par Steven Obeegadoo. Donk, li finn fer dimoun kone ki la kanpagn ti'nn deza koumanse depi le 26 zanvie dernie e ki ti'nn resi vaksinn plis ki 50 000 dimoun. Donk la, lakestion ki bann lotorite ti pe poze, kouma pou kapav vaksinn bann dimoun an plin konfinnman? Donk, le sekter piblik ek le sekter prive, donk, finn devlop enn plan ansam ki baze lor trwa prinsip. Donk, toudabor, se vaksinn bann dimoun ki toulezour pe sirkile lor sime, donk bann dimoun ki bizin al travay. Donk, dan le sekter piblik, nou pe koz bann scavengers, bann dokter, infirmie, bann personel lopital, bann inspekter ki dan minister komers, ki al fer desant dan bann sipermarse, par exanp. Ek dan le sekter prive, nou pe koz bann dimoun ki travay, par exanp, dan laprodiksion alimanter, dan ladistribision, dan bann sipermarse, tou bann dimoun ki detanter d'enn Work Access Permit. Donk, se sa bann dimoun la ki pou vaksine an priorite. Donk, deziem prinsip, se laresponsabilite, se pa ou ki pou kapav deside, donk, zordi, mwa, mo pe al fer mwa vaksine, li pou vinn lor laresponsabilite de ou anplwayer. Donk, kouma eski bizin prosede, se kwa laprosedir? Si zordi ou pe anvi fer ou vaksine, donk laprosedir, si ou detanter d'enn OAP, donk antan ke an ord prioriter, ou bizin koz sa avek responsab ou departman e ki pou, donk se lanplwayer, donk ladministrasion, ladireksion de ou konpagni ki bizin organize pou ki kapav fer so bann anplwaye al vaksine. Donk, par exanp, le minis Obeegadoo finn donn enn lexanp. Donk, ena deza enn premie batch ki pou ale demin, kot inn fini organize. Donk, ena lanplwayer finn deza rezerv enn bis, kot so bann anplwaye pou al dan bis la, pou al fer zot vaksin ek apre retourn dan zot lie de travay. Donk, se sa laprosedir ki pou et adopte. Donk, o total, ena 14 sant de vaksinasion. Donk, andeor lopital ek dispanser, pou ena osi kat klinik ki pou disponib pou fer sa bann vaksin la apartir lindi ou mardi, e zot pe estime ki le nonb de klinik pou ogmante. Donk, dan le zour a venir, kapav pou ena ziska set, wit klinik osi kot ou pou kapav al fer sa vaksin la. Donk, lobzektif di gouvernman, se vaksinn maximum dimoun. Donk, zot pe met enn lobzektif ki disi debi avril, donk, pou resi vaksinn tou bann dimoun ki detanter d'enn Work Access Permit, e dan le mwa a venir pou esey vaksinn le maximum de personn, pou ki kapav resi atenn lobzektif de 60 %, seki nou apel liminite kolektiv. Donk, vwala seki finn dir par rapor a vaksin. Donk, konsernan le ka pozitif de koronavirus, donk finn gagn depi se matin, donk nou ti pe anonse 129 ka. Donk la, finn gagn ankor enn nouvo ka, seki fe ki le total de ka depi le 5 mars dernie, donk ena 130 ka pozitif dan lakominote lokal, donk ki finn teste pozitif o koronavirus. Ladan, ena 108 dimoun ki finn resi gagn zot atraver contact tracing, e 52 ladan finn teste pozitif alor ki zot ti deza an karantenn, zot pa ti andeor, ek ena osi 22 ka ladan, 22 ka parmi sa 130 ka la, se bann dimoun ki finn al dan bann COVID testing centers. Donk, le minis Jagutpal finn osi inform nou ki ayer finn ena 1802 tes PCR ki finn efektie, donk 1013 ki finn fer at random, donk aleatwar, e se prinsipalman bann frontliners. Donk vwala enpe bann detay ki finn et kominike azordi. Donk konsernan le dernie pasian ki finn et teste pozitif, donk se enn dimoun ki finn al fer enn tes dan le prive, donk kot li finn teste pozitif. Answit, le laboratwar de Candos finn bizin fer enn deziem tes pou konfirme, e sa dimoun la, li isi di cluster de Forest Side. Donk vwala enpe le detay ki finn et kominike. Donk enn lot deklarasion di minis de la Sante. Donk li dir ki depi de trwa zour, zot remarke ki le nonb de personn pozitif, li pe diminie. Toutfwa, li dir ki li ankor tro boner pou kapav tir enn konklizion. Donk, li dir ki lasitiasion, li ankor seryez e li dir ki bizin res vizilan parski kapav ena bann dimoun ki asinptomatik. Donk, vwala seki nou bizin retenir de sa konferans de pres la. Donk, finn ariv a 130 ka pozitif dan lakominote, donk de COVID-19, ek lakanpagn de vaksinasion ki pe koumanse apartir demin. Donk, mo rerapel ou li, se pa ou ki pou deside kan ou pou al fer ou vaksin, se ou konpagni. Si ou anvi resevwar ladoz de AstraZeneca, donk di vaksin, ou bizin kontakte ou sef ierarsik, donk ou sef departman, ki li, li pou rant an kontak ek ladministrasion ou konpagni. Donk, se prinsipalman bann dimoun ki ena enn Work Access Permit, ki li dan le piblik ou dan le prive, ki pou et vaksine an premie. Donk, mo rapel zot ki ena 14 sant de vaksinasion andeor de bann lopital ek bann sant de sante. Donk, vwala, mersi a bann internot ki finn swiv nou lor lapaz Facebook defimedia.info ek osi a bann oditer de Radio Plus. Dan kelke instan, ou pou gagn le zournal ki ariv avek Douchila Mansing, kot ou kapav gagn plis detay konsernan sa konferans de pres la. OVEC Virtual Education Fair on Tuesday, the 16th March 2021, from 10 a.m. to 2 p.m. for Australia, Asia, UK and Europe universities, and from 6 p.m. to 10 p.m. for Canada and USA universities. Connect with universities from all over the world from your smartphone, PC or laptop. Du confort de votre maison, connectez-vous avec une soixantaine d'universités pour vos options d'études et de bourses. Enregistrez-vous dès maintenant au site ovecevents.com. OVEC is an international awards winner. Nouvo zour, enn nouvo sans, enn nouvo soley. Kontan linet, finn ek stile, zenn vizion lokal. Inik, otantik, made in Moris, fer nou nam vibre. 10 banane, mo akonpagn zot. 10 banane, li sa. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeubles pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeubles pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion asterla e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeubles.